Tanaman cakar ayam atau Selaginella doderleini adalah tanaman yang telah lama digunakan dalam pengobatan tradisional di berbagai belahan dunia sebagai obat batuk. Tanaman ini memiliki sifat ekspektoran alami yang membantu mengencerkan dahak dalam saluran pernapasan agar dahak mudah dikeluarkan. Kandungan aktif dalam tanaman cakar ayam memiliki sifat antiinflamasi yang membantu meredakan peradangan pada saluran pernapasan. Hal ini dapat mengurangi iritasi tenggorokan dan meredakan batuk yang disebabkan oleh peradangan. Salah satu keuntungan menggunakan tanaman cakar ayam sebagai obat batuk adalah minimnya efek samping yang signifikan. Tunggu apa lagi? Redakan batuk Anda dengan mengonsumsi kapsul ekstrak cakar ayam dari Herbal Tazaka.